Një zemër e ndalur është rikthyer sërish në jetë. Përmes transplantimit të zemre e një donatoreje të vdekur, u vendos në trupin e Ivan Ugnjanovskit 54 vjeçar. Në klinikën shtetërore të kardiokirurgjisë që po shihet mbrapa nesh, pas një operacioni 6 orësh, disa orë pas mesnate u transplantua një zemër e re në gjoksin e një 54 vjeçari nga një donator i vdekur. Donatorja Emilia Dineva, 43 vjeçe, humbi jetën në një aksident trafiku. Organet e saj të padëmtuara do të shpëtojnë 3 jetë, sepse përveç zemrës, familja e saj ka dhuruar edhe veshkët për dy pacient që me vite ishin në dializë. Transplantacija të nema që bide mojna, bes edhe në druk qin në čovjekoljubje, në altruizam, zaradi toa što semejstvoto Dinevi pre nekoliko dena je zagubija svojata sakana majka i sopruga i posle diagnosticiranjeto na mozočnata smrt se soglasija da gi donirat srceto i bubrezite na počinatata. Со тоа верувам дека многу силно ќе се испрати порака до сите наши граѓани колку е битно органодарителството, како во даден момент спасува живот. И бири Иванет, и цили фал трансплантимит до тоа вашдој да јетој, уш преу фалимдериме та мада е некосишт еден гушлиме фамилија се Динев, а и тоа се като ду фамилија, та не доти лидни земаре пербашкат. Пред се би сакал прво, нели, да стивне нивната болка, па да се запознаеме секако сакам и татко ми да биде во состојба се запознае со нив, и секако да изразиме сочувство и да знае дека срцето на нивната керка, мајка, најблиска сестра, незиното срце се уште чука. Трансплантими и пар нга ње донаторе е вдекуру бънга професор доктор Сашко Јовев дhe академику Жан Митрев, се башку ме доктор Васил Пепестиев, доктор Маријан Шокаровски, доктор Ванѓел Здравевски, доктор Кујтим Джелили, доктор Тања Анджушевска, доктор Стефанија Хаджиевска, доктор Надица Мехмедович, доктор Весна Миташовска, доктор Јасмина Илиевска, доктор Марија Гераковска дhe доктор Димче Славевски. Синокешниот зафат представува круна на македонската кардиохирургија, круна на македонската медицина воопшто. Посебно би сакал најнапред да се заблагодарам, како и министерот, на фамилијата на донорот, која што овозможи да спасиме еден друг живот. Персони му и ри че ка невој пър трансплантим тъ земрës ка ветъм 13 вет, кур се му и мушуари 61. Би 20 njerëz ka nevojë për transplantim të zemrës, rreth 10 prej tyre nuk kanë asnjë lloj mbështetje mekanike, kurse të tjerët kanë pumpa të implantuara apo zemër mekanike. Përndryshe, pacientët që morën organe u zgjodhën nga listat nacionale të pritjes për veshkë dhe zemër, sipas kritereve të përcaktuara mjekësore për përshtatshmëri, të cilat i udhëheq Ministria e Shëndetësisë. Doktorët e cilësojnë si historike këtë ditë.